आई फॉर आइसक्रीम लगाओ बेटा। आई फॉर आइसक्रीम खानी है। वाओ यमी यमी। जूस लगाओ। जे फॉर जूस पीना है। ओ माय गॉड। ग्रेप्स लगाओ। जी फॉर ग्रेप्स। हाँ जी। इंजन कहाँ होता है? हाँ जी। यस। कप एल फॉर लॉइन। H for horse. H for horse. Yeah. Wonderful. Yeah. For elephant. E for elephant. E for elephant. Yes. Very good. B for ball. Put it here. A for apple. A for yes. Yeah. Very good. For cat. V for van.